People habitually think of themselves as being connected with birth and death, but in reality there are no such conceptions. When people are able to realize this truth, they have realized the truth of the non-duality of birth and death. It is because people cherish the idea of an ego personality that they cling to the idea of position. But since there is no such thing as an ego, there can be no such things as positions. When people are able to realize this truth, they will be able to realize the truth of non-duality. 人はいつも物の生ずることと滅することとを見るのであるが、物にはもともと生ずることがないのであるから、滅することもない。この物の真実の姿を見る目を得て、物に生滅の二つのないことを知り、別のものではないという真理を悟るのである。人は我があると思うから我が物に執着する。しかし、もともと我がないのであるから、我が物のあるはずがない。我と我が物のないことを知って、別のものではないという真理を悟るのである。People cherish the distinction of purity and impurity, but in the nature of things there is no such distinction, except as it rises from false and absurd images in their mind. In like manner, people make a distinction between good and evil, but good and evil do not exist separately. Those who are following the path to enlightenment recognize no such duality, and it leads them to neither praise the God and condemn the evil, nor despise the good and condone the evil. 人は清らかさと汚れとがあると思ってこの二つにこだわる。しかし物にはもともと清らかさもなければ汚れもなく、清らかさも汚れも共に人が心の計らいの上に作ったものに過ぎない。人は善と悪とをもともと別なものと思い、善悪にこだわっている。しかし、単なる善もなく、単なる悪もない。悟りの道に入った人は、この善悪はもともと別ではないとして、その真理を悟るのである。People naturally fear misfortune and long for good fortune. But if the distinction is carefully studied, misfortune often turns out to be good fortune, and good fortune to be misfortune. The wise man learns to meet the changing circumstances of life with an equitable spirit, being neither elated by success nor depressed by failure. Thus one realizes the truth of non-duality. 人は不幸を恐れて幸福を望む。しかし真実の知恵をもってこの二つを眺めると、不幸の状態がそのままに幸福となることがわかる。それだから不幸がそのままに幸福であると悟って、心身にまとわりついて自由を束縛する迷いも真実の自由も特別にはないとして、こうして人はその真理を悟るのである。Therefore, all the words that express relations of duality, such as existence and non-existence, worldly passions and true knowledge, purity and impurity, good and evil, none of these terms of
contrasts in one's thinking are expressed or recognized in their true nature. When people keep free from such terms and from the emotions engendered by them, they realize Sanyatta's universal truth. だから有と無といい、迷いと悟りといい、実と不実といい、聖と邪といっても、実は相反した二つのものがあるのではなく、誠の姿においては、言うことも示すことも知ることもできない。この言葉や計らいを離れることが必要である。人がこのような言葉や計らいを離れたとき、真実の空を悟ることができる。Just as the pure and fragrant lotus flower grows out of the mud of a swamp rather than out of the clean loam of an upland field, so from the muck of worldly passions springs the pure enlightenment of Buddhahood. Even the mistaken views of heretics and the delusions of worldly passions may be the seeds for Buddhahood. 例えば、蓮華が清らかな高原や陸地に生えず、かえって汚い泥の中に咲くように、迷いを離れて悟りがあるのではなく、誤った見方や迷いから仏の種が生まれる。If a diver is to secure pearls, he must descend to the bottom of the sea, braving all dangers of jagged coral and vicious sharks. So man must face the perils of worldly passion if he is to secure the precious pearl of enlightenment. He must first be lost among the mountainous crags of egoism and selfishness before there will awaken in him the desire to find a path that will lead him to enlightenment. あらゆる危険を冒して海の底に降りなければ、値も知れないほどに素晴らしい宝は得られないように、迷いの泥海の中に入らなければ、悟りの宝を得ることはできない。山のように大きな我への執着を持つものであって、初めて道を求める心も起こし、悟りもついに生ずるであろう。There is a legend of a hermit who had such a great desire to find the true path that he climbed a mountain of swords and threw himself into fire, enduring them because of his hope. He who is willing to risk the perils of the path will find a cool breeze blowing on the sword-bristling mountains of selfishness and among the fires of hatred, and in the end will come to realize that the selfishness and worldly passions against which he has struggled and suffered are enlightenment itself. だから昔、仙人が刃の山に登っても傷つかず、自分の身を大火の中に投げ入れても焼け死なず、すがすがしさを覚えたというように、道を求める心があれば、名誉利欲の刃の山や憎しみの大火の中にも悟りの涼しい風が吹き渡ることであろう。Buddha's teaching leads us to non-duality from the discriminating concept of two conflicting points of view.
It is a mistake for people to seek a thing supposed to be good and right, and to flee from another supposed to be bad and evil. 仏の教えは相反する二つを離れて、それらが別のものではないという真理を悟るのである。もしも相反する二つの中の一つを取って執着すれば、たとえそれが善であっても正であっても誤ったものになる。If people insist that all things are empty and transitory, it is just as great a mistake to insist that all things are real and do not change. If a person becomes attached to his ego personality, it is a mistake because it cannot save him from dissatisfaction or suffering. If he believes there is no ego, it is also a mistake, and it will be useless for him to practice the way of truth. If people assert that everything is suffering, it is also a mistake. If they assert that everything is happiness, that is a mistake too. Buddha teaches the middle way, transcending these prejudiced concepts, where duality merges into oneness. もしも人がすべてのものは移り変わるという考えにとらわれるならば、これも間違った考えに陥るものであり、またもしもすべてのものは変わらないという考えにとらわれるならば、これももとより間違った考えなのである。もしまた人が我があると執着すれば、それは誤った考えで、常に苦しみを離れることができない。もしも我がないと執着するならば、それも間違った考えで、道を収めても効果がない。また、すべてのものはただ苦しみであるととらわれれば、これも間違った考えであり、また、すべてのものはただ楽しみだけであるといえば、これも間違った考えである。仏の教えは中道であって、これらの二つの偏りから離れている。